Wombera umukwe. None imfura yanje Queen, abantu muzi Queen vraiment, wewe ngani woza kumuka? Umva, nta mugabo aba muto, ariko mubimenye, mubimenyere bantu b'Imana, n'umugore wanje mudushigike. Gusa état civil twarayikoze, ariko mariage y'abantu benshi mwe muzicangira tuyikore ku mugaragaro izuba riva. Mumenye ngo inda irashobora kubyibuha, ukamenga irimwo ama industriel fomi nge Brarudi. Ujya mwana ndiko ndategura kuja kumwandikisha, atazohava aja kumwandikisha ku kindi kigabo gifise amafaranga. Ibintu biragoye bantu b'Imana. Ni Marizoma Connection, agasore kari akompanyi, ariko ubu sinkiri umusore. Ndibaza murabizi ko nubatse. Erega nubwo mubona ko umengo nta menyo ariyo, hari uwanshimye kandi aranyishimira. Hama uko biri, mperukana je kuronka umugisha mu bandi bagabo, guhabwa iteka mu bandi bagabo bose, ndetse no mu bantu bose bari mu gihugu baramaze kumenya yuko Marezo ubunye ari umugabo nawe mu bandi bagabo. Harya ushobora gutunga umugore ukamushyira mu nzu, ariko ataragutera iryo teka rero ryo kwitwa umugabo, uzoguma witwa umusore abana n'inkumi, umusore abana n'inkumi, atari uko nyene bamwagize akantu nyene ko kwidebrouiller ukuntu nyene kugira abone nka mariage nk'iki. Je mariage niwanje ntimwayibonye, ariko yarabaye uko byagenze kose. Twayikoze mu ibanga rikomeye ku mvo z'uko murazi yuko dutumiye benshi ubaha byinshi, utumiye bake ukabaha bike. Rero ibya mariage byo tugira iki, tubyihoze. Mu bisanzwe n'igituma nje ngaha imbere ya kamera rero ni ugushima kwanza Imana, ntitayeho iby'umugore yanyegeje arabanyegeza, nitayeho gusa ko Imana yagize iki, yakoze ibihambaye. Umugore wanje nawe si uwundi, aha ndazi benshi bajugumiye umugore wa Marezo ninde, umugore wa Marezo ninde, umugore wa Marezo ninde. Je sindi muri bamwe barinda kuja gucagura ibikecuru, oya, narabye agakumi kariya kompanyi kariha nanje tungana, bagataha n'uyu nyene mba nguyeko, nawe si uwundi, ndibaza muramuzi, ni Constance. Kera mwagumye mumbwira ati Constance muraberanye, nanjye ati ku mutima ati ndamubona mwe mutuze ndamubazaniye. Constance murajyanye, nanjye ati ntaha, nati ndagotwa. Ubu tuvugana nafise n'ikibondo cyane. Ariko icyambabaje bantu b'Imana, mundabira ukuntu abagore atari abana beza sometime. Araja ngaho kuri social media, nimba ari social media, akavuga iby'umwana wiwe, ntiyigera avuga ngo yamubyaranye nande. Aritonda, wo nararonse umwana, oh mwana bimeze uku, oh mwana bimeze uku, ariko ntiyigera avuga ngo namubyaye kuri nde. Moi ujya mwana mujo, nimba mwaramubonye murabe isura yiwe neza, najya amaso no mu kanwa, reka nta menyo afise nkanje, no mu kanwa ni jewe. Umva ibyo mwansabye nari nagerageje kubishyitsa, ariko urukunda nkunda sinzi ko hoba hari akandi gahungu kamutigita inyuma, kuko urukunda nkunda rushira mu ibanga, nanjye nkashaka kurugaragaza. Rero ubunye byose reka bigaragare ni jewe nta wundi. Gusa ndibaza ahantu byavuye birapfira no gupfira. Murazi ko afise ikibazo cyo kutonsa neza, bisaba ko akoresha amata. Nanjye mu mufuko ni zero, ndiho byo narabiravye, ambwira iby'amata, ntangura kuzimya telefone, yandondera telefone ni pasi, mu kuzinduka muhira nzinduka gusumbya umukohima ngiye. Sasa kuva uwo munsi amata arimenya, kila kintu cyose akimenya, kandi akoresha amata. Mbe nimba ajya amata yagura 50,000 na bingahe, ngo ni France Lay. Rero kwanza uwo mwana wanje azoba akuze neza, umwana azokurira kuri France Lay, usanga n'ubwenge afise atari ikirenga, ariko buba bwuzuye yaje bumeze neza. Gusa uko biri kose ndazi twapfuye ayo mata. Kuva ayo mata ndayamubwiye yuko ayo mahera ntoza ndayaronka agiye ku kwezi, yaranze ko azobigira, aransigurira ye mama ngo umwana yogwa aratanwe ayo mata, amubwira ati wiyarange, teka icyayi ushyiremo imicyayicyayi, nawe ati n'imicyayicyayi ku mwana ni mibi, basi hindura uze urashyiramo isukari gusa, ngo ntibikunda. Kuva uwo munsi anyihakana izuba riva. Ariko mubimenye, mubimenyere bantu b'Imana, n'umugore wanje mbere y'amaso yanyu, vraiment mudushigike. Gusa état civil twarayikoze, ariko mariage y'abantu benshi mwe muzicangira tuyikore ku mugaragaro izuba riva. Aha nabikoze atari ngaha, yasimbiye kwibarabara kugira ntahava avyumva, kuko umwana ara ayo mana we, umwana niwe wanje. Urya mwana ndiko ndategura kuja kumwandikisha, atazova aja kumwandikisha ku kindi kintu gifise amafaranga. Ibintu biragoye, bantu b'Imana. Aha nocererwa gato kaza numva ngo reka impapuro zirahari, ngo ntiwirirwe urigora. Kaguma nicecera ati impapuro zirahari, impapuro zirahari. Kumbe impapuro ni za Bosiko canke Korode canke Ndihiyo. Ariko mvyaye nkiri muto waje, mvyaye nkiri muto vraiment. Urya mwana azokurira muri filime, mwana ashimye. Scène ya mbere mu ndwi azoba ayikinye atamenye aramira, kuko niyayikina yameze amenyo muzotangwa kumubwira ngo "Oh, Marezo wa mwana yameze amenyo si gwawe." Oya, niko twese duteye, ntituba turakura. Le bébé na nyina wiwe reka ndabe ntahava nanyumva, kuko ayumvise ahabyukurara ari muri yegere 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 yegere. Narakubwiye, sishaka ko babimenya, sishaka ko bamenya ko uyu mwana ari gwawe, uzoba umujije amasoko, uzoba umujije iki. Nanjye rero mwibanga rikomeye. We washatse kuri muri yahagwa muri ino saha. Turiko turavugana n'abantu ngaha gatoya. Bantu urimo urakora ikiganiro, salut, muraho, mumeze bon? Nizere ko utumvise ibyo twavuze. Oya, niwe muravugisha. Ah, navyo yumvise. Murazanye bwa burofa je. Cameraman, bimeze fresh. Gusa tuvugane ukuri. Urazi yuko hari ibintu byinshi wahishije abantu, gusa ndashaka uno musi genda bivuge. Ibiki? Kandi si ukubivuga gusa, namaze no kubivuga. Ibiki nahishije abantu? Warabahishije yuko jewe ndagukunda kandi dukundane. Mw'izina rya Sabazima, ubwo musamburira urugo icyo kirofa. Ita Constance, urugo ni urwa babiri. Cameraman, ntibafashe ibyo birafa by'uyu musazi. Bantu b'Imana, mureke mwabonye gatangiye kwitwe uyu ni gwanje. Umviriza randa, amakuru muri filime Ingaruka yarantongoje. Hewe, ndamwikumbura nk'uko commentaires baguma bavuga ngo muraberanye, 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 mugabo basha abafana mura. Oya, nivyo rega, abafana ntibaba babesha. Nkagira umugabo Mareza. Nibyo nababwiye ubwa mbere, aba ari byo mugumizako, nibyo by'ukuri, ibi ariko aragira sibyo. Wemwe, ibishuga mame biragwira. None Mareza, wewe icambere kimwe. Ah, icambere kimwe, wewe wombera umukwe. None imfura yanje Queen, abantu muzi Queen vraiment, wewe we ngani woza kumuka? Umva, nta mugabo aba muto, nta mugabo aba muto. Erega sinavuze ngo ntuba muto. Gusa nyene vyoba bigoye. Byogorana gute? Reka sha, mugabo wanje ntazohava aza kuri kamera aranavyase, ashaza kuvuga mbe ngubu yo. Mbiriza umugabo. Nkubaciye. Oya oya, umugabo wa Constance, reka tubibwire beau-frère aho uri hose, twebwe dukundanye muri filime, ni umugore wanje bya nyabyo. Urakakitswa abantu nzenya. Wowe hiyonye muhiri wawe ni uwiwawe, tugeze muri filime mpebera. Hano koni. Ndagusabe n'uyu mwana umumpebere abe gwanje muri filime hama. Biraryosha kora uburofa ngaho, nibwirira cameraman wawe bifashe neza. Cameraman ashobora kuba ariko aratubeshya. Babwire. Yo. Reka manze nabyo cameraman ariko aragira, babwire. Cameraman rero mwizeye. Cameraman genda mwizeye. Ni wa desa muri ino minsi rero, kubera ndi muhira ntarimo ndakora, mfise umukameramani wa desa nyene. Mwihangane nyene, kwiyagira, kwiterera inkuru bisanzwe. Uno munsi rero mfise umushyitsi yitwa Umusheri, ah, umushitsi. Aka karova wewe wote mu munacyo. Costa. Mfise umushyitsi. Consta, reka ndakubwira ikintu kimwe: iyo beau-frère acererwa gato tugaca tumenyana, barajya ariko bari gowe. None Mareza, ndakubaze tukiri ngaha, urabona ko nshikije mu burofa, ntaranaramutsa n'abakunzi banje. None nk'ubu iyo bishika. Nk'ubu ukabura umu chéri wanje, uwo kubahutse ukaja kumperezante wanyu, canke twabaye bucikize no gucikirana, twabuba nuko nyene uko nyene. Jewe tugikundana gusa, pa nkikigukunda, komine yose yorara ibimenya. Tugikundana gusa, chef de zone yorara abimenya. Ntiturandikwa famille rero, n'umwana ari mu nda yorara amenya ati Yomba ari ku isi afise umu chéri yitwa Constance. Sha, vyongora ndi mu bantu vyongora ndi mu bantu kuvuga ngo Ahubwo wewe Oya, niwe vyongora timwe turagenda Oya. kubwira nk'umuntu ngo uyu n'umugabo. Aha ntumva, muri make vyomutera isoni kuronka umugabo nka Marezo. Reka ndakubwira ikintu ca mbere: kwanza uronse umugabo nka jewe, uba uronse umugabo afise adresse. Urazi ikibazo nocangira? Ego, urafise adresse, mugabo woza wumva nk'umwana ambwira nti: "Mama, papa vyarase ko amera iryinyo." Urumva rero sasa iryo barabara ryaba ringora kwiyakira. Umva. Ringora kwiyakira. Rega ibi ntibigutera ubwoba. Wowe umbwiye ati: "Marezo, ibi bihanga gabanya," tuje gushiramwo ay'inzahabu. Ayinzahabu. Yo, abakunzi bacu, nimungurire Marezo Inde? iryinyo, mbe have yabi. Munyimu ni mumpaye amahera ndabereka icyo ndayakoze. Nukuri ko Uzi, hari agahungu k'ibihanga muhira, mukagenda mukayangurira, nzoca ndayagaha. Nari narahombye. Jewe Kubera ko ndabakunda. Oya, babwiye. Uno musi rero nagendewe n'amapengu, rero ndarababwiye. Ni mapenzi, siyo mapengu. Yo. Amapengu. Ugarura. Aka n'akantu Imana yashyize mu kanwa ni nyinyi hinge nina era hinge ninagira amahera. Iyi mwivugisha ibihanga, Constance, nuko ntaraparika umuduga ngaho nje kugutora tujye muri shooting. Ninaparika umuduga, ndarahiye izina ry'Imana he, abakobwa mutazotonga ngo yodisiwe Marezo ngo ufise inyinya nziza, mugabo. Ayiwe. Aho rero indigera aha ngo n'igitambi kimeze neza, atari bya bindi twebwe ubuzama ngo nikajya we. Yo. Aha nubwo mu rugo ufise amahera uzomba ngo ufise akada kari esthétique, gusa izanda ziba zirimwo inzoka nzoka. Kumbe ndanini ibiramwo inzoka. Iyo harimwo ibiyoka biba birimwo, yumva ibintu byinshi baseke, yumva ngo inda irashobora kubyibuha, ukamenga irimwo ama industriel fomi nge Brarudi. Muganga. Ugasanga kuzuye ibibazo hakuzura inya. Yo, uyu mugesera niyo mpamvu yatevye ntarakombera umugongo. Basha, ndi umuvyeyi, nareke kunyica. Mbe nyina amata ari hehe? Je nkunda umushitsi ngendera aza azanye n'amata. Ukeneye amata? Iya, amata. Erega nariko ndababwira ko nkenye, ndabibabwira. Wabwe cameraman, ntibo uraze ko Mareza afise uburofa bwinshi, ntibo wafashe uburofa ngaho turicana. Oya, je Kandi ikiganiro kimonte kirari kigiye. Oya, je ndakenye, vraiment ndakenye, ariko abankunda bazotuma nzanira ibintu Constance, kandi nzobibereke, wallahi uzobimpe, nubwo nzokwiba ko bikeya. Ingumbirira ku mvyeyi yoca bijya. Ni nimero je ntanga, si bijya muri kijya kiganiro giheruka yatanze nimero ziwe, ubu mutangizi wanje. Kubera uzitangira iwanje ku muryango wanje, canke urazitanga ku rubuga rw'iwawe, ukaniramukiriza abantu: "Yo, muraho." Yo, sorry, urumva uyu muntu rero turi kumwe nsanga arimo arashaka urumva hariho ukuntu muri filime usanga umuntu iyo ashaje cyangwa iyo umuntu akuze muri filime, ugaca usanga yirekuye, yavuze bivanye n'amarora aba arimo, ugaca usanga amengo yabaye umukire. Cyo murazi ko ndi mama w'abana. Rero uyu rero nasanze arimo aragurukana cameraman. Cameraman, yo, cameraman, ndakuvuge mu izina, ararahiye ngo sinamuvuge mu izina, ni wa Deza. Rero ugaca usanga niyibagiye, kandi ngaha arimo aranyayaguza. Ejo nzoba mfise umukwe. Kugira ibintu naho nyine naho abantu babikunda, ariko usanga amengo cyangwa bibaza nk'ubu umwana uzobyara urimo uramubwira yuko igihanga niyaza ku rubuga agaca yumva yuko wamubwiye ko igihanga ari diri yawe. Iki ni ikinyamahanga, si cyo ngaha hafi. Rega ibihanga biratandukanye: igihanga cy'igihanga icyo kiba gikenye, ariko igihanga cy'ikinyamahanga ni ikidiaspora direct. Jane, uratwereka ahubwo umu chéri wawe aha. Ahubwo rero hariho abantu bakunda kumbwira ngo: "Constance, ngo kutatwereka umu chéri wawe." Ni Marezo. Turakagira rekana nini muri kare na ninorofa uyo bamaze kubyara abana batanu. Yo urumva bamwe bakambaza: "Constance, nturatwereka umugabo wawe, uwo mwana wamuvyaye ku giti ni umwe?" Ni benshi, mfise batanu. Rero bakunzi bacu, hari ikintu mudatahura: hariho ukuntu izi mbuga, ntabwo ari byiza ngo ubuzima bwawe bwose bwose bwose, uko wakabaye, uko uryama, uko wiriwe uriye, uko ugendagenda, ngo ubuzima bwawe bwose uce ubuha abantu ngo babumenye. Oya, reka turi abantu natwe nkamwe. Rero kandi umugabo wanje twarakinanye muri filime bita Ijoro, turakinana no muri filime Yeriko arimwo. Muga rero hariho ukuntu, bivanye n'ukuntu ama commentaires, igihe twakora filime Ijoro n'igihe twakora filime Yeriko, ahantu yagenda, urumva, ahantu yarengana hose baramumenya, agaca bavuga ngo tukuze aha n'aha n'aha, ngo tukuze aha n'aha n'aha. Rero hariho umuntu usanga adakunda ukuntu burya erega biratujena. Burya ubuzima bw'ubusitari hari igihe usanga hamwe hamwe bugoye. Hari igihe nk'ubu urabona muri iri bura ry'ibitoro canke ubuzima bw'umuntu, kuko urabona nk'ubu umuntu arashobora gukina muri filime ari nk'umubosi, afise imodoka, afise inzu nziza, mugabo ico ni igikino yakinye. Mugabo hariho umuntu aca afata yuko irya Ari nzu ivy'ukuri. Ari ivy'ukuri, biri original. Rero nk'ejo muciye wa muntu mwamubonye muri ya nzu, tugaca duhura, dufate nk'ubu arimo arikorera igaraviya, nk'ubu dufate naho yoba atora iyari, aribyo n'ibintu bisanzwe, ni ubuzima, kuko biba bimubeshejeyo. Ugaca usanga yose avuga ngo yo, ngo kanaka yarahomvye, ngo nindamuzi, ngo urumva uca umengo wari umuzi, ngo nindamuzi mu buzima ubu n'ubu n'ubu, mugabo utabaribwa. Rero canke nk'ubu hari igihe usanga nk'umuntu vyitwa ngo arafise imodoka, mugabo ejo benshi hari igihe duhurira muri ville kuri bisi, hari igihe tujana muri bisi, hari igihe ugirirwa ubuntu ukicara, hari igihe ugirirwa ubuntu ukagenda uhagaze, ubuzima butagira iki formule. N'ubuzima bwagukubise ugafata ikinga. Muri ubu buzima rero hari ukuntu ubuzima usanga butagira formule, kuko bugenda burahindagurika. Rero nk'ubu ugaca usanga nk'ubu jewe nakinye mfise imodoka, nk'ubu rica tugijana muri bisi mpagaze, iki vyanangoye, hama ugaca uvuga ngo yo ngurya, cyangwa ugaca usanga uransemereye muri ba bantu ngo hehe, ngo Constance urafise imodoka, ngo nangwa nimwe, ngo aragenda, ngo ahagaze, ngo ibi n'ibi n'ibi. Ugaca usanga jewe kubera ibi bintu namaze kubifata nk'ubuzima, nkabifata nk'ikintu nkunda, nkabifata nk'ikintu nyene numva kindimwo, mba nshaka kugaragaza ibindi bintu, je naho bivuga ntaco bimbwira. Muga ari umuntu yabaye bukijanwemo n'uwundi muntu atari impano yiwiwe, kiramujena, kikamubuza amahoro, kikamubuza gusinzira, kikamubuza ikiniho, ugasanga muri we ntagizene, ntiyorohewe. Rero hariho ukuntu ama commentaires canke ukuntu yahura n'abantu muri filime, ama commentaires muri filime yariko, muri filime Ijoro, yumva bitamworohereza, ugeze aho avuga ati: "Jewe ibi bintu vyanyu rero," yavuze nti: "Jewe ibi bintu vyanyu rero, umenga umuntu aba yiyafishije ku capa, ngira ejo naho ukora n'akantu na gatoyi, mw'isegonda baba bakwerekanye isi yose." Ati: Ndadogeje ibiganza." Ati: "Uzoza uragenda usara wenyene." We kawaida ho wari ukwiye umuntu nkanjye. Izo Musara. Turagenda oya, reka n'ubundi tubanye dusara, waca usanga twese tubanye turi abaguruguru basara uko nyene, waca usanga urugo rutubagitse neza. Mukaje nk'ubu ndaza muri ibi nkasara, nkagenda mu ngaruka nkasara, nkitwa umuyaya. Aha urazi nk'iki kintu, je nk'ubu abantu benshi, hariho abantu benshi batari bazi ko ndi umumama, iki banzi ko ndi umukozi wo mu nzu. Urumva, umukozi wo mu nzu. Ibaze nk'ubu abantu benshi banze muri ubwo buzima ko ndi umuyaya, naho twohura, bamwe bakamenya ko ndi umuyaya wo kwa Fani, abandi bakamenya ko ndi umuyaya wo kwa Ntare y'Ingore, abandi bakamenya ko ndi umuyaya wo kwa kanaka. Urumva, hirya no hino, hirya no hino, ugaca usanga ubwo buzima nibwo bampaye. Nanje ndi umumama afise abana, wanashima nogirirwa n'ubwo buntu nkaba mfise n'umukozi. Rero ugaca usanga nko mw'ibarabara banyita, ugasanga bampaye agaciro k'uwo mukozi canke iki, naho naba ndi kumwe n'umwana. Jewe kubera ari bwo buzima kandi mba nshaka gutanga iyo message, ntaco bingira. Muga hariho uwundi muntu aca avuga: "Jewe ndi umumama, mfise urugo, mfise umugabo," mugaca munkuraho kw'icubahiro iki. Urumva, impeta nama nkura nkabika. Hari naho impeta ishobora kumara nk'ukwezi nayikuye, kuko inje nkakina nambaye ko muca mubona ko nubatse, kandi nanje mba ndimo ndakina role ijanye n'iki, n'ubuyaya. Urumva, ugaca usanga uwo muntu ntashoboye kuvyihangana, jewe no kwitwa umuyaya, no kwitwa umukozi. Urumva, ugaca babona ko umengo ca kintu kigizene kirasuzuguritse. Mugabo twebwe ibindimo canke nk'impano mbafise, je ntaco bingira. Hari n'uwamambaza fana araho, ega araho uze kumundamukiriza aho, n'umufana azi yuko ntahehe mu rugo kwa Fane, mugabo siyo ntaha, mugabo ahubwo jewe hakumbihira birandyohera. Rero hariho uwundi muntu usanga kwiyakira muri ico kibanza atari impano. Nshuti, biragoye. Umwe wese burya ikintu ciwiwe uko coba kimeze kose usanga kitamugena, usanga kitamusambura, usanga kuri we akinezererewe. Rero amaze kumbwira nti: "Jewe muri ivyo bintu sindabikunda, zuragenda wisarana, sinzokubuza, ntamboza." Vraiment, mumunshimire ico, mfise umugabo ntamboza muri ibi bintu, kandi ivyo dukora byose arabiraba. Muga hari igihe yama ambwira ati: "None nk'ibi bintu, vraiment, uribuka ko ufise umwana w'umukobwa mugomba kureha?" Nkamubwira nti: "None hari ico bitwaye?" Ndibuka igihe kimwe twakinye filime y'umwana, Berenice, bamubaza ngo, urumva, yari uwundi muntu vyitwa ko ari umugabo w'iwanje, yari yamfashe nabi, hama mu nyuma arapfa. Abantu mwakurikiranye filime Yeriko. Rero sinzi umuntu yamubaje ngo: "Se wawe arahari?" Acavuga ngo: "Ya," ngo: "Papa wanje," ngo: "ntawe uhari," ngo: "yarapfuye." Rero turimo turabiraba muri televiziyo n'abana na se wabo nyene yumva, aca arahinduka, acavuga ngo: "Uvuze ngo iki? Ngo uvuze ngo narapfuye?" Berenice ngo: "Hasi mpari." Nawe aca amubwira ngo: "Rega papa," ngo: "nibikino," ngo: "Rega," ngo: "nibikino," ngo: "ntabwo ari ibyo," ngo: "Kandi ngo nguriya ngo siwe ngo papa wanje," ngo: "uriya ngo ari papa wanje abo muri filime," ngo: "Mugabo," ngo: "wewe," ngo: "ngaha," ngo: "niwe papa wanje." Acavuga ngo: "Ubu rero," ngo: "nzoca ndakwirukana," ngo: "kuvuze ko ntagihari." Acavuga ngo: "Ye," ngo: "none papa," ngo: "ntuzi ko abantu bakina amafilime?" Urumva, ari nkaramugeza ngo arabe ukuntu agirane avyifatamwo. Urumva, Berenice ndamukunda cyane, n'umukinyi mu bana mfise. Vraiment, Berenice ni umukinyi kandi ni n'umwana mu mukeze cyane, ni umwana aba uwa mbere kw'ishuri. Aba umwana wa mbere kw'ishuri. Hama uyu nawe, nkuko muba mubibona, amarezo. Ndi umukwe kwa Bernice. Toka. Ntiwabinyemereye abantu bavuze yuko nshobora kuba umukwe. Urashobora kuba umukwe kuko ndagusumba, no gushira mu bana, mu bandi bana. Aransumba vraiment, nanjye namwita mama. Yanyita mama. Urumva rero, burya buba ari ubugahugaho nyene bivanye n'igikorwa umuntu aba arimwo. Rero muri filime yariko, twarakinanye muri filime Ijoro, twarakinanye. Abandi bantu mukeneye kumubona muri Navyaye, hariho akavideo gatoyi k'iminota k'amasegonda menga 59 nashize kuri page ya Facebook, turimo turakata gato, antamika nanje ndamutamika. Rero nurya nimwabona uwundi muzoca mumubwira ntibakuvangiye, bagucangiye. Ahari yibereyeho mu mahoro. Rero umwe wese mu bwigenge bwiwiwe, ntabwo biba ari vyiza ko tuvogera umuntu ibi na biriya. Hariho n'uwo numvise avuga ngo warahukanye. None igihe nasinya ntitwari kumwe? N'igihe nahukana, igihe nasinya muri komine, ntazi naho nasinyiye. Ntazi naho nasinyiye muri komine, kandi ntitwari kumwe. None gusinyura naho, aho igihe nahukana naho waraje urasinya mu bantu bagize divorce? Aha twogenda mu gitabo wosanga je naragize divorce. Kandi usanga yaciye yongera ko ngo yarahukanye akijya kwa Marera. Abantu ndazi ko mutagira ibyo muvuga. Umve nawe. Hari umugabo baraye babyaye, bafise ikibondo, umwana mushyashya, umukinnyi wa filime. Yo. Kandi umuvuga kugira turonke amahera y'amata. Naje gucoresha reka. Nari turiko turacorera. Noneho Je ndiko nsaba kugira basi ubumaramari nagize bwo kuzana amaboko agaragara. Je bampa amahera mbere no kuzana amata ya France Lait, ndakuzana ndakwereka ati amata y'uko kwe y'indwi naya. Urumva rero, bakunzi bacu, nuko rero umwe wese ni kumworohereza mu bwigenge bwiwiwe no mu kwizera kwiwe. Ni nka kurya dufata umwe no mu gatolika, undi no mu mizirima, uyundi wanashima nta na hamwe yegamiye. Mugabo muri ubwo budasa canke muri iyo myemerere, ivyo ca bituma kanakana naka mwankana. Rero jewe vraiment nk'umuntu basi w'umukristo, muga sinitatse amashurwe cane, ndubatse, ndi kumwe n'umugabo. Uwo muntu atanze iyo commentaire, no nibaza ko ngira yoba yarihenze. Uba ukeneye kumubona nawe, karibu muhira. Inyuma ya kamera uramubona, nta kibazo. Umunsi waje kundaba vraiment ata kamera waje uzanye, canke ata kamera irimwo iraka, uzomubona, muzoganira. Iki yavuze ati: "Iyi si impano yanje mbona nobandanya ngo izohave imbera ubuzima," kuko vyaranamugora cane gukina. Aravuga nti: "Si impano yanje yozohava mvuga ngo izohava inzanira ubuzima, vyotuma nirirwa kuri izo mbuga zanyu." Uno munsi ikintu rero kinamuca intege cyane, uno munsi baragutera amashurwe, ejo bakakuvuma. Urumva rero utamaze kwitegura uwo mutima yuko uno munsi bagutaka, ejo bakakuvuma, kandi bigasaba yuko ubaho wihanganye, kuko ibintu vyose bifise igihe. Hari igihe cyo kwankwa n'igihe cyo gukundwa, ivyo bibaho, igihe cyo kurira, igihe cyo kuririmba. Rero muri vya bihe utateguye umutima kare yuko nivyaba neza ari ugushima Imana, nivyaba nabi naho ari ugushima Imana. Niyo mpamvu rero ataba ari vyiza yuko umuntu twomugobera. Nuko murakoze cyane, ndabashimiye. Abantu mwifuza kudushigikira, kudusengera cyangwa muri bina biriya, murashobora kutwandikira. Je ndandikira umuntu uwo ari we wese vraiment bitangoye, nkaho bishika beba akangora. Ubu nyene urumva ndafatirwa n'utuntu twishi, ariko ndishura. 69 46 94 19. Nkaba nagendewe, ndagushimiye cyane, Marezo. Murakoze. Ni umuhungu atekereje cyane. Inyuma ya kamera hari igihe nyine afatanya na Cositase, umwe ari umuboyi, uwundi ari umuyaya, bishika nyine ugasanga twasaze, twambaye urwaga, bamwe twiyibagiye, ugasanga yiyibagiye ko akiri ku isoko. Jeho basi naranahavuye. Yaje ndi ku isoko, kandi sinzi ku kasoko, muri alimentation nikomeye, niho muzoza kuntora, ndavyimbye. Ni umuhungu atekereje, ni umuhungu Bibutse ko nta bazonka. buryarya afise. Umushiri wawe ahari yubahwe nimba Njyewe ahari. Bazonkwa. Ivyo muvyo bashingiye. Bazogukwa gose. Je muzonkwa. Gute? Ubunye iterambere riko riraza. Ubukenye akorwa n'ubutunzi, ubutunzi agakora ubukenye. Ninatunga umukobwa ahari azonkunda, canke twaba dukundanye, canke tuzokundana mafu mafu. Ubu rero wowe ugomba uteshe agaciro umuvyeyi yakuvyaye, akakosa amezi, akakosa imyaka, nimba ari 2, nimba ari 3, akagutwara amezi 9, yiteguye yuko uzomugenda ukamwereka, sorry. Oya, si ukumutesha agaciro. None gashahu. Umviriza Constance, nakubwira ikintu kimwe: twese turi abantu kandi twifuza ibyiza no kubaho neza, ariko biciye mu kuri n'urukundo rwa nyarwo. Rero urukundo rwa nyarwo ruzoba ruri, I am ready, ya. Vuba turazana filime Imvano. Muraze ko ari musaza wanje, murahibuka ari ruguru, ari musaza Niba ruguru wanje. Ja. Yarayamanutse yaje, igisagara nticyampiriye, igisagara nticyampiriye. Naba narafashwe ku ngufu, naba naragiye kubaka. Oya, narubatse. Rero ubuzima je bwakunze, naravuye ruguru nkuminyaganyaga, nawe namutayeyo na nyina wiwe. Ubu rero yamanutse yaje Namanutse kuturaba. Nagiye kubaraba, ngiye kuraba umwana yavya. Filime Imvano rero vuba vuba iraza. Mudushigikire vraiment, muzodushigikire, ntabwo biba vyoroshe, n'izindi filime zizoboneka. Muzodushigikire, filime Imvano irabandanije. Turavyizeye, ni ukwizera ko umwana w'umuntu, turavyizeye ko mu minsi iri imbere hagomba gusha. Ya, murakoze cyane. Yari Marezo, naje gutembera Constance, nongere ndabe n'umwana. Namwe nibaze yuko abafise urukundo muzodutembera, ndetse basi muzonamwandikira no kuri izo nimero yabahaye kugira mugire félicitation canke mugire n'akajya mumubwiye, kuko n'umubyeyi yibarutse, nivyo byiza. Turaba.